السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، خطبتنا اليوم نتحدث عن أول الفرائض، أعظم الحقوق، وهو توحيد الله تبارك وتعالى. دعوة الرسل، دعوة الأنبياء، كلهم اشتركوا في هذه الكلمة، كلمة حق، لا إله إلا الله. من أجل هذه الكلمة خلقنا الله تبارك وتعالى، ومن هذه الكلمة خلق السماوات والأرض، ومن هذه الكلمة خلق الله تبارك وتعالى الثقلين، الجن والإنس. عباد الله، يقول تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال أهل العلم وقال المفسرون: معنى إلا ليعبدون، أي إلا ليوحدوني. عباد الله، من مات على التوحيد مات على خير كثير. عباد الله، من مات على الشرك فإنه على خطر، فإنه يخلد في النار خالدا مخلدا فيها. ومن رحمة الله عز وجل أن أرسل إلينا رسلا يبين للناس التوحيد، فنسأل الله عز وجل أن يميتنا على التوحيد. يقول تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هذه دعوة الرسل. ما من نبي وما من رسول إلا بين لقومه التوحيد. عباد الله، التوحيد، التوحيد، فإنه أول الفرائض وأول الواجبات. يقول صلى الله عليه وسلم: من مات وهو لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قال عبد الله بن مسعود راوي الحديث: قلت: من مات وهو يشرك بالله شيئا دخل النار، أجارنا الله من النار. عباد الله، كثير من الآيات القرآنية يأمر بالتوحيد وينهى عن الشرك. لذلك ينبغي للمسلم أن يتعلم التوحيد ويتمسك به، وأن يتعلم الشرك ويجتنب به، فإنه من مات على الشرك لا محالة إنه في النار، ومن مات وهو لا يشرك بالله شيئا بإذن الله تبارك وتعالى فإنه في الجنة. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ فإذن نعلم من هذا الحديث أن لله ربنا حقا علينا، فينبغي أن نوفي بهذا الحق ولا نقصر فيه، فهو خالقنا، فهو رازقنا، فهو الذي أعطانا كل شيء، وما بكم من نعمة فمن الله، وما بكم من نعمة فمن الله تبارك وتعالى. فينبغي على العباد أن يشكروا الله عز وجل، وشكره أن تؤدي حقه. فقال صلى الله عليه وسلم لمعاذ: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ فقال معاذ بن جبل رضي الله عنه: الله ورسوله أعلم. فقال صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. فإذا فعلنا ذلك فمن كرمه تبارك وتعالى علينا، على عباده، ألا يعذب أحدا من لا يشرك به. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه، وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, tentoo be Ala ye subhanahu wa ta'ala, daafeŋolu bee Maarii. M be seedeyaa la ko a dammaa lem a la mansayaa to. M be seedeyaa la fanaŋ ko a dammaa le hawulamayaata ka batu. M be salli la a la kiilaa ma, miŋ keta Muhammad Abdullahi dimmaa, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Alitolu Ala la joŋolu, waajibi foloo joŋolu kaŋ, wo le mu ka Ala subhanahu wa ta'ala dammaa batu. Ala ye miŋ farayandi ntolu kaŋ a siyaata, a buyita le. Bari miŋ warata a bee ti, miŋ siyaata a bee ti, Ala ye miŋ kanu a bee ti, wo le mu ka ate dammaa batu subhanahu wa ta'ala. Ka ate dammaa batu, wo le ye a tinna Ala ye ntolu sotondi. Ka ate dammaa batu, wo le ye a tinna Ala a ye jinoolu sotondi. Ka ate dammaa batu, wo le ye a tinna saŋo niŋ bankoo loota. Ɲiŋ ne ye a tinna Ala ye ntolu sotondi. Ala ko subhanahu: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. N maŋ hadamadiŋolu niŋ jinoolu daa feŋ feŋ kamma, niŋ a maŋ ke ka nte dammaa batu. Lonnaalu ko ka nte dammaa batu, a kotoo mu miŋ ti, ka nte dammaa kilimbaayandi. Ala ye miŋ koŋ a bee ti, wo le mu i ye a batu, i ye a tanoo batu. Niŋ i ye wo ke Ala ye subhanahu, Ala ka a fo ko i ye feŋ wo feŋ ke n ye, nte faataa a la. Wo le ye a tinna hadamadiŋo, muslimo, niŋ i ye a moyi muslim, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka Ala dammaa le batu, a maŋ Ala fula soto. Sakantumaa saba, sakantumaa naani, sakantumaa i ka a fo ko ate le Ala batu feŋolu siyaata. Muslimo, wo le miŋ ye batu feŋ soto kiliŋ, miŋ keta Ala ti subhanahu wa ta'ala. Ala ye n daa ɲiŋ ne kamma subhanahu, puru ŋa ate dammaa batu. Wo le ye a tinna niŋ n taata fo n maŋ ate dammaa batu, Ala ye n daa miŋ kamma ntolu maŋ a ke. Ɲiŋ ne mu kilaariyaa moolu la kiliroo ti. Annabiyo moolu bee, ka bo Nuh alayhi salatu wassalam, miŋ keta moo foloo ti, ka taa fo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I bee denta ɲiŋ kumakaŋo la, wo le mu la ilaha illallah. La ilaha illallah kotoo mu muŋ ne ti? Wo le mu batu feŋ te keeriŋ tooɲaa kaŋ fo Ala. Wo le mu i ye feŋ wo feŋ batu, muŋ maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala, wo batoo mu kenseŋ ne ti. Wo le ye a tinna hadamadiŋolu, muslimoolu, ali ŋa ɲiŋ kuwo bambandi, ka ate Ala dammaa batu subhanahu wa ta'ala. Ala ko, ولقد بعثنا, a ko ite fere ko ŋa kiiroo ke, في كل أمة, manta wo manta la. Niŋ wolu futata, i ka muŋ ne fo i la moolu ma? أن اعبدوا الله, ali Ala dammaa batu, ولا تشركوا به شيئا, ali kana a niŋ feŋ deŋ. Ɲiŋ ne mu muslimoo ti, i ye a loŋ ko a ye Ala dammaa le batu subhanahu, a maŋ feŋ koteŋ batu niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Bari niŋ i ka feŋ doo batu, i ye Ala kafu a ma, ite maŋ ke muslimoo ti, i ka a fo i ye mushrik. Wo le mu ite mu fulankafulaa le ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye ɲiŋ fo. A ko moo wo moo faata, i lamoyi. Moo wo moo faata, a ye a tara a maŋ feŋ deŋ Ala la subhanahu wa ta'ala, a ko wo maarii be duŋ na aljana. Aha kay. A maarii si duŋ aljana. Imma a faloota jee le baŋ, walla a faloota dimbaa to a naata labaŋ aljana. Bari sika ti jee ko luŋ si sii a si duŋ aljana. Wo le ye a tinna ka Ala subhanahu wa ta'ala kilimbayandi a kummaayaata. A maarii buka duu, a buka tu dimbaa to fo buray. Luŋ bi naa fo a si funti. Bari Ala la deemaaroo kaŋ a si ke noo dimbaa faŋo to a maa la. Alamaa Ala ye n kafu wo moolu kono. Wo kamma la, Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, moo wo moo faata, i ye i la junuboo kisi, i ye a firiŋ, i ye a je ko fulankafoo ti jee. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a maarii si duŋ aljana. Abdullah ibn Mas'ud, miŋ ye ɲiŋ hadiisoo fiila, a ko nte fanaŋ si n buloo cikandi, n si a fo ko, moo wo moo faata, i niŋ ɲiŋ junuboo taata, miŋ keta fulankafoo ti, a maarii si duŋ dimbaa kono. Aha kay, a ye tooɲaa le fo. Ala ko subhanahu, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ala subhanahu wa ta'ala a te moo la junuboo kafari la. Moo jumaa miŋ niŋ ɲiŋ junuboo taata, miŋ keta fulankafoo ti. Ala ko niŋ a maŋ ke wo ti, miŋ diyaata n ye n ka yamfa. Wallahi, niŋ moo faata aniŋ suuɲaaroo, niŋ moo faata aniŋ ribaa domoo, niŋ moo faata aniŋ faniyaa, Ala ko niŋ a diyaata n ye n si a la junuboo konkoŋ, n si a fo a ye duŋ aljana. Bari ɲiŋ junubi kiliŋo, miŋ keta fulankafoo ti, moo wo moo niŋ a taata, n te yamfa la a maarii ma, a be tara la dimbaa kono fo buray. Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka a la. Woto muslimoolu, ŋa a kata, ŋa a loŋ muŋ ne mu tawhiidoo ti, ka Ala kilimbaayandi, i si a je n si a baara. I si a je n si ke kiisamoo ti. Ŋa a kata ŋa a loŋ muŋ ne mu fulankafoo ti, ŋa jamfa a la. I si a je yawmal qiyaama n si kiisa dimbaa duŋo ma. Alamaa Ala ye n niŋ ali kiisandi. Hadiisoolu naata. Hadiisu Mu'adh ibn Jabal, radiyallahu anhu. A ko luŋ doo Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye n selendi. N tarata a kooma, imma faloo kaŋ, walla suwo kaŋ. Bari Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye n selendi a la seleŋ feŋ kaŋ. A ko n ye ko, ya Mu'adh, a ye n kili. A ko fo i ye a loŋ muŋ ne mu Ala la hakkoo ti joŋolu kaŋ, muŋ ne mu joŋolu fanaŋ na hakkoo ti Ala kaŋ? Yaara faŋ, joŋolu, Ala subhanahu wa ta'ala miŋ keta maarii ti, a ye hakkoo soto ntolu kaŋ. Ntolu ɲaŋ na kata la ka wo hakkoo timmandi. Ala be a la hakkoo timmandi la. Baawo Ala subhanahu wa ta'ala buka a la laahidoo baayi. Ala, a be a la hakkoo timmandi la. Saayiŋ ka ɲoo suusundi, hakkoo miŋ ye a loŋ ko a be ntolu kaŋ puru ka a dii Ala la subhanahu wa ta'ala, a si dii. Ala, Ŋa feŋ wo feŋ soto ɲiŋ duniyaa to, ate le ye a dii ntolu la. Neema wo neema, a bota Ala le yaa subhanahu. Ala ko, وما بكم من نعمة فمن الله. Neema wo neema, a futata ali ma, ali si a loŋ ko a bota Ala le yaa subhanahu wa ta'ala. N ka foɲo miŋ niiji, a bota Ala le yaa. Wallahi, jaata kendeyaa, a bota Ala le yaa. Ɲiŋ naafuloo, a bota Ala le yaa. Feŋ wo feŋ ŋa a soto ka bo neemoo to, a loŋ ko a bota Ala le yaa subhanahu wa ta'ala. Woto niŋ a be wo ɲaama, ntolu ɲanta Ala jayi la. N be a jayi la ɲaadii? Wo le mu ka Ala subhanahu wa ta'ala la hakkoo dii a la. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye Muaz ɲininkaa. A ko a ye fo i ye a loŋ ne baŋ? Muaz ko a ye ko, الله ورسوله أعلم. Ala aniŋ a la kiilaa, wolu le ye a loŋ, nte maŋ a loŋ. Kiilaa alayhi salatu wassalam ko a ye ko, Ala la hakkoo joŋolu kaŋ, أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. I ye ate dammaa batu, i kana a niŋ feŋ taki. I kana a niŋ feŋ batu. Ala kiiliyaata le. A maŋ lafi i ye fulaŋo ɲini a ye. A maŋ lafi i ye dennoo ɲini a ye. Because a niŋ feŋ maŋ kaaɲaŋ subhanahu wa ta'ala. Wo le ye a tinna niŋ i ye a la hakkoo taa, i ye a dii moo koteŋ na, i ye a dii feŋ doo la, Ala subhanahu wa ta'ala ka a fo i ye ko, i nene ye feŋ wo feŋ ke n ye, n faata a la. Wo le ye a tinna niŋ moo ye shirkoo ke, a la baaroo bee ka tiɲaa le. A la baaroo bee ka tiɲaa le. A nene ye kuu kendoo wo kuu kendoo, a loŋ ko a keta fuufuu le ti, a tiɲaata, a te a nafaa la yawmal qiyama. Moo kiliŋ ne gaɲeta, wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a faata tawhiidoo kaŋ. Wo kamma la ka ɲoo suusundi, ŋa faa tawhiidoo kaŋ. Alamaa Ala ye n faa tawhiidoo kaŋ. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, niŋ joŋolu ye wo ke, silaŋ joŋolu la hakkoo Ala kaŋ. A jiibee, a ye a tu a la hakkoo la, Ala la balafaa, aniŋ a la bulufeeyaa, aniŋ a la hiinoo, a ye miŋ soto a la joŋolu ye. Niŋ wo nteŋ, Ala subhanahu wa ta'ala فعال لما يريد. Miŋ diyaata a ka wo le ke, anduŋ moo te a question na, moo te a ɲininkaa la feŋ na, Ala subhanahu wa ta'ala. Bari Ala tiliŋo, a ko, يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Alitolu n na joŋolu, nte Ala subhanahu, ŋa tooɲeeroo haramuyandi le. Ŋa a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a haramuyaata n faŋo kaŋ, nte buka tooɲeeri ke. N naata tooɲeeroo fanaŋ taa, ŋa a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a haramta ali dammaa teema. Ali kana ɲoo tooɲi. Wo Ala subhanahu wa ta'ala, a se n tooɲi noo, moo te kuu noo la jee, bari a tilinta. A ko niŋ miŋ faata, a ye a tara a niŋ shirkoo maŋ taa, a la hakkoo le mu taa yankaŋ kati la. Allahu akbar. A la junuboo siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a niŋ tawhiidoo tooɲaa maŋ taata, Ala ko n te a yankaŋ kati la. Woto ŋa a kata niŋ tawhiidoo faa. Ŋa a kata niŋ tawhiidoo ye faa, Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa wo to. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظ ديننا. اللهم احفظ ديننا. اللهم أمتنا على التوحيد. اللهم أمتنا على التوحيد. اللهم أمتنا على التوحيد. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.